Федерацийы Советы ныр нӕ республикӕйы парламенты минӕвар уыдзӕн Виталий Назаренко. Ахӕм уынаффӕйы фарс абон сессийы фӕндзай авд депутатӕй рахӕцыдысты 53. Виталий Назаренко 2013 азӕй 2017 азмӕ уыд республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнг. 2005 азӕй нырмӕ та разамынд лӕвӕрдта парламенты ӕхсӕзӕм ӕмбырды цӕрӕнуӕтты коммуналон ӕмӕ арӕзтадон къабазы хайадӕн. Для меня это назначение явилось неожиданным. Планы большие, конечно, предстоит колоссальная работа, надо работать, обеспечивать взаимодействие парламента с Советом Федерации, обеспечить, то есть нести свой вклад в социально-экономическое развитие. Ну и главное, я это говорил на сессии, главная задача – это, конечно, благополучие наших граждан. Мы должны сделать все для того, чтобы улучшить качество жизни наших людей. Это, я считаю, основная приоритетная задача. Уыимӕ ма Олег Качаровы та равзӕрстой аграрон ӕмӕ зӕххон политикӕ, экологи ӕмӕ ӕрдзон фарстаты фӕдыл комитеты сӕрдарӕй. Абон ма парламенты ацыд советы фыццаг ӕмбырд. Депутаттӕ ӕрдзырдтой ӕртынмӕ ввахс фарстайыл. Се хсӕн цӕрджыты алы категориты фарсмӕ ӕрбалӕууыны мадзӕлттӕ. Бӕлвырддӕр та, сидзӕр сывӕллӕттӕ ахуырадон уагдӕттӕм фыццӕгты хсӕн кӕй хъуамӕ бахауой, уыцы республикон закъоны проектыл. Ӕрдзырдтой ӕххуысцух бинонтӕн уӕлӕмхасӕн льготӕтыл. Бахастой газӕй ӕххӕст кӕнынӕн компенсациты бӕрц 57 минӕй 90 минмӕ фӕфылдӕр кӕныны хъуыды.